a nivel mundial y obviamente a nivel Colombia municipal y a nivel de nuestra comunidad de Prados de Mirador. Esperamos que se integre a las diferentes actividades que se realizan y que integre a la familia también, porque una, una, lo valioso y lo fundamental es la participación de la comunidad en las diferentes actividades. Eso es lo primordial para que el barrio se desarrolle integral, social, en cuestión de salud y en todas las áreas que se trabajan en beneficio de todos los ciudadanos. Muchas gracias, caballero. Y así será. Bueno, empezamos a grabar. He recordado nuevamente, mi nombre es Julián Castro, estoy de la Universidad del Bosque, estudio enfermería, estoy en primer semestre y pues estas son mis prácticas formativas. Estoy acá con el caballero Pedro Forigua, nuestro presidente de la Junta de Acción Comunal del barrio Prados del Mirador. Eh, Listo, entonces iniciemos. Listo. ¿Me regalas su nombre y su nombre completo, por favor? Mi nombre es Pedro Pablo Forigua Forero. eh, Soy el presidente actual de la Junta de Acción Comunal de Prados de Mirador. Eh, es- Estamos en un proceso de la cuestión de la pandemia. No se han podido realizar, de acuerdo a la ley, las nuevas elecciones de las juntas de acción comunal. Por eso fueron postergadas hasta una nueva fecha que determine nuestro centro, que es IDACO, por el departamento, que hace toda la programación de la programación y fiscalización de las elecciones y posteriormente los nuevos dignatarios que se van a posesionar representando a las diferentes comunidades. Ok, sí, señor. Bueno, su merced, ¿qué edad tiene? Yo tengo 55 años. Eh, su merced, ¿en qué localidad vive? Yo vivo en el municipio de Zipaquirá, en nuestro barrio, eh, que se llama Prados del Mirador. Estrato. Nosotros somos estrato 2. Ok. Tiempo de residencia en Zipaquirá. Los 55 años. 55 Sí, años. lo que tengo yo resido en el municipio de Ok, Zipaquirá. ok, sí, señor. Bueno, eh, ¿qué nivel de escolaridad presenta? Yo soy bachiller y tengo varios cursos en diferentes áreas. Ok. ¿Cursos de qué, perdón? Tenemos cursos de juntas de acción comunal, de liderazgo, también proyectos y también tenemos cursos también de lo que es la cuestión de la empresa, de montacarguista, inventarios y otros cursos más que hemos realizado. Y ¿Son gestión de técnicos o proyectos. solo cursos? Son técnicos también. Ok. Bueno, en este momento, situación laboral que su merced tiene. Yo soy empleado de una compañía que se llama Bruce Andean. Soy almacenista de la compañía. Ok. Eh, bueno, experiencias en el trabajo comunitario y dinámica social. En la actualidad participa en algunos de los siguientes grupos. A, Junta de Acción Comunal. B, Junta Administradora Local. C, organizaciones no gubernamentales. D, grupos pastorales. E, madres comunitarias. F, comité locales. G, grupos de base.
H, comité de participación comunitarias, I, asociación de usuarios, J, veedurías en salud, K, comités de ética hospitalaria, L, otros. Se En participa en la Junta de Acción Comunal. Junta de Acción Comunal. Solo participa en ese, ¿sí? Sí, cómo no. Es que la Junta de Acción ¿Qué le Comunal motiva? conlleva a todo. Ah, ok. Qué le motiva a ser parte de ese grupo, como ser el líder de esa junta? Bueno, la Junta de Acción Comunal yo he venido trabajando durante muchos años. Exactamente aquí en Prados de Mirador llevo como líder comunitario 8 años. Yo fui secretario y actual el presidente de la Junta de Acción Comunal. Pero la trayectoria mía es de, desde desde muy joven, inicié los pasos de la acción comunal en el barrio La Esmeralda. Ahí fueron, ahí fue mi proceso, porque cuando uno le nace y le gusta trabajar por la comunidad sin esperar nada a cambio, sin beneficio ninguno, eso es lo más importante. Yo creo que debemos focalizar a los jóvenes a que participen y se interesen por las diferentes labores sociales de nuestras comunidades. Los jóvenes están apáticos a ser parte integral de una comunidad y eso realmente conlleva que a muchos factores, a factores ya de inseguridad, a factores de violencias entre las mismas familias. Todo eso es un enfoque. Tenemos que todos participar para engrandecer siempre nuestro sector y nuestro entorno en que vivimos. Ok, sí, señor. Muchas gracias. Eh, Siguiente pregunta. De los siguientes aspectos que le voy a nombrar, ¿cuáles, en su opinión, facilitan la labor de los líderes comunitarios y favorecen la participación de la comunidad? Eh, Responsabilidad, tolerancia, autoestima, respeto, solidaridad, compromiso, entusiasmo, educación, trabajo en equipo, liderazgo, facilidad de expresión, tiempo libre y conocimientos en el tema. La pregunta que acaba de mencionar, todo eso lo encierra la acción comunal, la tolerancia, el compromiso, Ok, el respeto, todo lo encierra, porque todo eso se desenvuelve en una construcción comunal. Es el compromiso también que uno tiene por los habitantes del sector y las diferentes necesidades que ellos tienen, que nosotros ok, mismos tenemos, es ellos y nosotros, porque todos vivimos en un mismo contorno y todo lo encierra. Pero lo más importante es el compromiso que tengamos. ok. Bueno, ¿cómo considera la participación de los habitantes de este sector en asuntos de la comunidad? Bueno, regular, malo, ¿por qué? Bueno, la participación de nuestra comunidad y de todas las juntas de acción comunal, no solamente esta, sino todos los que son los que pertenecemos a este gremio, pues a veces, a veces es totalmente irregular. Uno trata de luchar y conseguir los diferentes recursos a los diferentes entes para que esas necesidades lleguen a nuestros sectores, ya sea en cuestión de convivencia, en cuestión de vacunación, en cuestión de servicios públicos, en cuestión de infraestructura, en muchos aspectos, pero la comunidad a veces no llega a apoyar esas actividades y por eso a veces se ve uno truncada muchas cosas pero sin embargo, desde que a uno le guste, va a luchar para sacar adelante sus objetivos y sus proyectos que tiene uno como líder en beneficio de nuestras comunidades. Ok, sí, señor. O sea, es regular porque la gente no colabora, o sea, algunos sí y otros no. Eh, Exactamente, no se Sí, preocupan por participar, hasta cuando solamente se ven en la necesidad de, pues,
le afecta Sí, a eso sí es usted como cierto. persona, ahí sí realmente están buscando a la Junta de Acción Comunal o ya sea porque necesitan algo. El resto, mientras tanto, es muy difícil, pero uno no tiene que eh, eh, tener esos temas, sino uno busca es siempre el bienestar de todos. Sí, eso sí. Bueno, bueno, de las siguientes menciones, ¿cuál es la principal necesidad sentida por la comunidad pues, en los siguientes aspectos, ¿sí? En los servicios públicos, ¿cuál es la principal necesidad que usted ve? Bueno, en cuestión de servicios públicos, nuestra comunidad en este momento, eh, cuestión de alumbrado público, pues queremos cambiar la parte de luminarias por LED. Se está haciendo el proceso en cuestión de alcantarillado, aseo y demás, lo tenemos, pero nos falta es que la gente se preocupe más por cuidar nuestros espacios, nuestro contorno. Sí, eso sí. Por parte de la empresa Acueducto envían una persona los días lunes y martes, pero desafortunadamente a veces la falta de tolerancia, la falta de compromiso de la misma comunidad, a veces se pierde esa labor que están desarrollando esas personas que vienen a cuidar nuestros entornos. Sí, eso sí. Bueno, en la parte de la salud, ¿cuál cree que sería la principal necesidad de la comunidad? En la salud, en la parte de la salud, bueno, nos está colaborando como nos colabora siempre el hospital, la Samaritana, con los diferentes programas y obviamente la alcaldía emite acá los diferentes funcionarios para que se desarrollen los programas, como vacunación y lo que es talla, peso, también programas para el adulto mayor, en cuestión de salud, lo que es para vacunas para ellos. Entonces, tenemos el apoyo del Hospital La Samaritana. Ellos O en sea, en este este momento, momento la salud la está salud. bien, bien. No estamos bien. Ellos vienen, hacen los diferentes procesos, hacen el tamizaje, revisan qué personas en qué condiciones se encuentran, tienen un censo y describen totalmente el problema que tenemos y nos aqueja nuestra comunidad en ese aspecto. Ahorita el 25 se va a hacer esperamos que nos acompañe y acompañe a la Secretaría al hospital, en lo que se va a hacer una vacunación para niños y mayores también de 60 años y todo. Entonces se va a hacer en el Oh, centro de integración y esperamos que la gente participe. Obviamente se va a hacer por estos medios informando y que las personas se van acercando a ciertas horas para y cumplan lo que son lo reglamentario como usar su tapabocas y eh, para protegerse de su salud. bueno, sí, señor. Entonces, bueno, en la educación, ¿cuál sería la principal necesidad sentida por la comunidad? En educación. Nosotros tenemos muchos problemas en educación. El municipio de Zipaquirá solamente cuenta con una institución que es subsidiada, que es la Uniminuto, que se creó hace muchos años, que es un convenio intermediativo entre el municipio y obviamente la universidad. Eh, se- lo que sí queremos es que se creen más centros de integración que se está proyectando en diferentes administraciones que se venga a la Universidad de Cundinamarca, porque como somos un nivel socioeconómico relativamente medio, las personas no tienen los suficientes recursos para trasladarse de Zipaquirá a Bogotá A y Bogotá. y los costos son altos, entonces hay mucha deserción de estudiantes por eso. Es importante que se le abra las puertas en el municipio de Zipaquirá a varias universidades y sobre todo públicas y ellos puedan acceder a las diferentes carreras y se disminuya un poco el costo para los padres de familia.
porque muchos, la actividad socioeconómica es un salario mínimo y es imposible por eso subsidiar a nuestros hijos. Sí, eso sí es cierto. O sea, ahorita la economía no está dando. Y peor, en esta situación en que estamos, todavía se Exacto, incrementaron, sí. se incrementó peor los gastos y obviamente va a haber una gran discusión. Entonces, el municipio de Zipaquirá, en cabeza de nuestro alcalde Wilson García, está haciendo las acciones pertinentes para los diferentes eh, subsidios que se puedan dar a nuestras comunidades y en especial también esta. Respecto a los programas sociales, ¿cuál cree que es la principal necesidad sentida por la comunidad? Bueno, nosotros, ve, ahí está una de las fallas, nosotros comunicamos, nosotros tenemos varios programas sociales acá en la comunidad. Desde el momento que se hizo el Centro de Integración Comunitario, se empezaron a abrir muchos programas en nuestro barrio, lo que antes no había. Tenemos el programa El Adulto Mayor, tenemos el programa para niños de guitarra, tenemos programa también en este momento de dibujo, que todo ahorita está... está estancado y paulatinamente En se stand-by. están haciendo las clases virtuales, eh, pero hay muchos programas que falta la participación y la comunidad se incluya en todos esos programas. En muchas reuniones se las ha mencionado, pero a veces nuestra comunidad es un poco apática al asistir a las diferentes reuniones y enterarse de los diferentes programas que le brinda el municipio y le está brindando la Junta de Acción Comunal. Okay. Bueno, y la última pregunta ya para finalizar. ¿Qué sugerencias plantea usted para fortalecer el trabajo comunitario en salud? Pues como hoy en día vemos tantas cosas con respecto a la salud. Bueno, ¿Cómo haremos primero, para reforzar eso? la salud es la responsabilidad de cada uno de nosotros. La base fundamental es de nosotros. Si Sí. nosotros nos cuidamos y enseñamos a nuestros hijos y a los nietos a que cuidarse y se protejan directamente, eso va a ser importante. Y desde ahí nace todo. Toda la educación inicia por casa. La base fundamental es nuestro hogar. Segundo es la escuela y la sociedad que los conlleva a muchas cosas y por eso a veces los jóvenes se nos pierden en la drogadicción, en, en el alcoholismo y todo. Pero si nosotros enfocamos a nuestros hijos a formarse, a ser unas personas de bien, y estar controlando realmente que los amigos en el cual la tecnología no lo lleve a otros sistemas, a otras instancias, sería muy fabuloso. Pero también nosotros como comunidad, como líderes comunales, tenemos que traer los diferentes programas para que ellos participen, sean incluyentes y estén constantemente en movimientos y aprendiendo cosas nuevas que les pueden servir hoy y en el futuro. Yo creo que también, o sea, podríamos como buscar la manera que, o sea, como hoy en día vemos, o sea, vemos muchos niños que pues jóvenes ya, que caen en la drogadicción, que quedan embarazadas tan jóvenes. Yo creo que sería bueno como buscar la manera de traer esos talleres que se los den a los jóvenes, porque aunque las cosas vengan de casa, pues no hay de malo como inculcar un poco eso en la comunidad. Eh, Muy buena pregunta. Vea que nosotros en nuestra comunidad tenemos un flagelo que es muchos jóvenes están incluidos en la drogadicción. Nosotros hemos realizado diferentes programas con la policía, con la Secretaría de Salud. Hemos vinculado a muchos jóvenes eh, para que salgan de ese flagelo y unos se han recuperado, otros desafortunadamente salen de esos centros o no aguantan porque eso se necesita primero la voluntad de la persona, la voluntad de la familia como
como parte integral. Ellos van a ese centro, eh, pero si ellos deciden no, que no, yo me voy, que ya le dicen a los padres, no, yo me voy, inmediatamente sale, se pierde totalmente lo que se había realizado en 6 meses o 5 meses. Entonces, aquí se han hecho los diferentes programas. Nosotros sabemos, en este momento tenemos identificado cuáles son las personas que están en eso y las hemos tratado de ayudar, pero desafortunadamente ellos mismos tampoco se dejan. Otros han salido. Entonces, Sí, es importante que todos participamos y en que ayudemos a ellos también a salir. No los aislemos, porque hoy a veces los jugamos, pero mañana no sabemos. Entonces, es importante que sí, nosotros también llevemos y enfoquemos en que sabemos que está mal, bueno, pero tenemos que ayudarlos de alguna forma. Hay que traer los como diferentes programas. El gobierno tiene muchos programas y los hemos venido trayendo, pero si no hay la voluntad, es imposible salir participación, de eso. Es imposible salir si no hay la voluntad. Si usted como persona claro, o está sea, en eso y no coloca de sí mismo, es imposible. Y la familia no aporta, grave. Entonces, nosotros sabemos quiénes son. Nosotros como Junta de Acción Comunal tenemos identificados los diferentes problemas que tenemos, los de cuáles son los adultos mayores, cuáles los problemas con discapacidad. Eh, tenemos identificado mucho nuestra comunidad la tenemos identificada acá, pero nos faltan. Nosotros sabemos que como líderes también cometemos errores como seres humanos y cada día uno sí, aprende como líder cosas nuevas. Así esté trabajando toda una vida, pero las enseñanzas son diarias. Cada día se aprende cosas nuevas. eso es muy Y el cierto, sí. errar también es de humanos. Sí. Entonces, como conclusión de esta entrevista es que la comunidad no participa, no toda participa. No, no. La conclusión de la entrevista es lo siguiente. Primero, tenemos que participar. Segundo, eh, tenemos que enfocarnos en nuestras necesidades que tenemos y trabajarlas, pero en grupo. Nosotros como líderes, nosotros somos un pilar, pero también necesitamos de la colaboración de la comunidad para sacar adelante todos nuestros proyectos. Eso es importantísimo. Tenemos a veces Entonces, los gobiernos que tenemos, el gobierno municipal, el gobierno departamental, el gobierno nacional, y si nosotros sabemos trabajar esos aspectos, se pueden traer muchas cosas para acá. Pero a veces, mire que no entendemos, en, por ejemplo, las juntas de acción comunal están representadas bajo unos parámetros de ley, unas resoluciones, unos estatutos. Si nosotros, la comunidad, no reforma, por ejemplo, no, en muchas comunidades no están, los estatutos no están vencidos y no se ha podido reunir la comunidad para aprobar los nuevos estatutos. Vea que nosotros duramos muchos años para aprobar los estatutos, hasta hace poco los aprobamos y eso que avisando a todas las personas de que las reuniones, de que se enteren en cómo va a ser los estatutos, cuál es la base fundamental, lo que es eh, todos los articulados, en qué se enfoca la acción comunal, cuál es nuestros símbolos, qué representa la Junta de Acción Comunal, que nosotros la estamos representando con un corazón, que en un lado representan las personas, en otro están los árboles que representan nuestro medio ambiente. Así sucesivamente, pero a veces la comunidad, nosotros les enfocamos eso, pero ni siquiera están enterados porque no participan. Muchos participan, más sí, otros no. sí, sí, Entonces es sí. importante que enfoquemos a la participación comunitaria, no cuando a veces se necesitan las cosas, entonces vamos a buscar la acción comunal. No, es Sí, que eso todos sí es nos cierto. enfoquemos porque todos vivimos en nuestro sector, todos vivimos en un contorno y las necesidades son muchas y cada uno tiene una necesidad totalmente diferente. Y es Exacto. importante trabajar, pero en comunidad y todo En en un solo equipo. objetivo que es el equipo. Y lo sacamos adelante.
Listo, caballero, muchas gracias. Antes de cerrar la grabación, eh, ¿quiere decir algo más? No, don Julián, que gracias muy amable por esta entrevista y esperamos que realmente eh, participemos todos en sacar adelante nuestra comunidad de Prados de Mirador, que esta es una comunidad muy bonita, muy bella y se ha reestructurado poco a poco. Y vemos que no ha sido fácil, porque así como tiene muchas necesidades, también tenemos muchas virtudes y nuestros espacios tenemos que cuidarlos es entre todos. Si usted ve a alguna persona, por ejemplo, que sacó las mascotas a los parques y no recoge las heces, tratamos de que enfoquemos de que también cuidamos, tenemos que cuidar nuestros espacios porque los niños van ahí. Entonces, si la No, mascota y es el daño suya, ambiental que hay. recoja las heces, porque también es, no solamente es ambiental, es cuestión de salud también, porque los niños van Sí, ahí y se van a aprender las diferentes enfermedades. Lo que no entiende la comunidad es eso. A veces uno les dice y ellos, bueno, lo van a y se tratar mal, no enojan. importa, no importa. Uno está siempre, es, para eso, ese es el líder comunitario. A veces uno Sí, tiene que es que aguantar falta cultura. muchas cosas, pero no tiene que uno sentirse derrotado. Esas circunstancias para seguir adelante y seguir luchando. Por eso llevo muchos años de acción comunal en diferentes barrios. No hay que Sí, sentirse usted. derrotado en ningún momento. Pueden No, hablar y bien, es pueden admirable amar, lo que usted hace. pero hay que aceptar todo, definitivamente. Si uno quiere trabajar, hay que aceptar todo. Esto no es que dice la gente, ah, no, que el presidente le pagan algo, no. La Junta de Acción Comunal uno lo hace de corazón porque le gusta el trabajo comunitario. Al líder comunitario no le pagan. Por eso No, uno sale a trabajar desde por la mañana. A veces en la oficina uno tiene que contestar las diferentes llamadas y trabajar y enviar los diferentes oficios con los demás miembros y a veces reunirnos y trabajar en conjunto. bueno, sí, señor. Bueno, entonces, nuevamente, muchas gracias por haberme concedido esta videollamada. Eh, espero que le vaya muy bien de aquí en adelante. Espero vernos muy pronto. Eh, no, pues muchas gracias. Bueno, Julián, y no sé qué, yo sé perfectamente que es el único estudiante acá de nuestra comunidad, porque hay muchos jóvenes que están estudiando en diferentes áreas y todo. Entonces, a todos los jóvenes que usted tiene y que conoce aquí en nuestra comunidad, vincúlese, participen y sean parte esencial de las diferentes actividades que puedan ser representadas en beneficio de nuestra toda la juventud y de los adultos mayores y todo. Ustedes pueden participar con ustedes mismos haciendo las diferentes actividades que los espacios están abiertos para que todos trabajen. Listo. Sí, señor, así va a ser. Bien, gracias, muy amable, Julián. Listo, muchas gracias. Que Dios lo bendiga y cuídense mucho. Amén, así sea. Bueno, chao, adiós.